Nyob zoo rau nej saum phooj ywg uas yog nyob saum huab saum cua. Hnub no kuv rov qab los piav ib zaj dab neeg uas phim nyuj vam hem txaus txaus ntshai, uas yog zaj dab neeg no yog kuv txiv tau piav qhia rau kuv hais tias thaum ub nyob rau teb chaws Pham Eej los yog nyob rau teb chaws Tsua Lus ntawm no, uas yog kuv txiv lub npe hu ua Txoov Tuam, uas nws pes yog hav zoov rau lub, uas yog hav Hib Nyeeb. Ces xyoo ntawd tseem yog lub caij uas yog 3 hlis uas yog noj peb caug tag tsis ntev ntawd, ces tseem muaj ib co txiv siav siav uas yog mloog nyiam nyiam noj. Ces kuv txiv noj peb caug tag ces kuv txiv txawm hais tias tsis muaj dab tsi ua lawm, ces yuav pais yos hav zoov, pais seb puas muaj nploos nraj yig huam los yog qe qus no. Ces nyob rau hnub ntawd kuv txiv txawm mus. Kuv txiv mus kuj deb deb kawg na, pais ntawm peb lub zos no rau nram Hib Nyeeb kuj deb kawg, pais ib tav su dua, uas yog pais thaum 8 moos los yog 7 moos ntawd ces pais txog puag nram Hib Nyeeb ntawd ces yog 1 moos los yog 3 moos ntawd na, uas yog qhov deb kawg nkaus li. Pais ces yog lawv ntim su uas yog ua mov nrog yus tib si na. Ces nyob rau hnub ntawd kuv txiv mus mus, mus saib cov txiv ntawd ces kuj siav siav kawg li, nploos los nploos kuj noj coob nplawg ntiag. Nraj yig ho huam los kuj quaj ntsuag qees, qab qus los quaj ntsuag qees, hnav noog los quaj ntsuag nrooj xwb lauj. Ces rau hmo ntawd kuv txiv txawm pais yos yos hav zoov thiab ho pais zov zov nploos, ces kuj tua lawm peb tug nploos thiab, thiab ho zov qab qus los yog nraj, ces kuj pom ib pab nraj ces kuj tua lawm li ob peb tug ntawd. Ces nyob rau zaum ntawd kuv txiv kuj mus yos hav zoov kuj tsis pom dab tsi thiab. Ces kuj tua lawm ob peb tug nyuag nraj thiab tus nyuag nploos ntawd. Ces kaj ntug kuv txiv kuj rov qab npaj khoom zoj zeeg los pem tsev. Uas yog nws los los tsev ces xyoo ntawd twb yog los txog ces rov qab los npaj luaj teb mus pib nplawm quav kws tej ntawd. Ces twb luaj luaj teb, twb rov qab dob nplej los yog hlais nplej, uas hlais nplej saub tej nyuag khoom no tiav tag nrho. Ces rov qab txog lub uas caij noj peb caug ntawd, ces twb noj peb caug tag nrho. Ces rov qab txog lub 3 hlis uas yog cov txiv no rov qab siav siav kawg nkaus li. Ces kuv txiv thiaj li hais tias, hais rau kuv niam hais tias, xyoo no ntshe cov txiv nram qab txi txiv kawg nkaus lawm, es kuv yuav rov qab mus zov nploos tua nas tua noog, nraj yig huam seb puas muaj dab tsi lawm. No ces kuv niam peb kuj nyob pem tsev ces kuv txiv kuj mus lawm. Kuv txiv mus mus rov qab mus ntev ntev uas yog deb deb ces rov qab mus ib tav su dua, ces kuj mam li txog thiab. Kuv txiv twb mus mus ces nraj yig huam rov qab ya nplawg ntias uas yog rheeb, uas yog kais. Ho saib txiv los txiv kuj siav, nas noog nploos kuj noj heev heev kawg lawm. Ces nyob rau zaum no ces yog zaum uas kuv txiv tau mus uas yog tsiaj coob tshaj plaws, kuv txiv tau pom ua cas zaum no yuav yog zaum uas tsiaj coob coob ncaj huam uas nyob nplawg ntias coob coob kawg na. Ces kuv txiv thiaj li tias, ua cas yuav coob ua li, zaum no cas ho txawv txhua zaum li. Txhua txhua zaum kuv tua nraj yig huam twb tsis coob ua no, quaj ntsuag qees rau tej, ua cas kuv txiv nyab nyab mus yeej tsis pom dab tsi kiag li. Mus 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 quaj quaj kiag ntawd los ho huam los yog yig ntawd kais kais thiab quaj quaj ntawd los yeej pais tsis pom li. Ces quaj kiag ntawd tej taub hau tuaj xwb. Ces kuv txiv kuj txawm xav hais tias tej zaum yuav tsis yog nas yuav noog dab yij huam huam lawm. Zaum no tej zaum yuav yog ua phij nyum vais los yog dab. No ces kuv txiv txawm tua tau ob peb tug nyuag nas, ho sov sov nploos kuj tsis muaj nploos lawm thiab. Ces kuv txiv txawm los pw rau hmo ntawd, kuv txiv txawm los rau taws uas yog rau taws ntawm lub tiaj tshauv uas yog lub qab tsuas tshauv na. Ces kuv txiv los pw ntawd tsis tau ntev uas yog tseem los rau taws nag hmo tag ntawd xwb, ua cas kuv txiv plaub hau tseem xob vog xob vog, thiab siab tseem tuj toog tias ua cas tsis kaj siab li no ces kuv txiv txawm siab me zog. Ces ua cas ib pliag ntawd tsis tau muaj li 30 nas this ntawd na, ua cas kuv txiv txawm hnov ib lub suab cuab npua ua tau txaus ntshai, yuav yog npua ho tsis yog npua, cuab pob pem pob tsuas tuaj. Cuab ces yus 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 no na, txaus ntshai kawg li. Ua cas kuv txiv mloog los ze zus ze zus. Zaum no ces kuv txiv yeej xav hais tias tej zaum yuav yog dab lawm. Ces kuv txiv kuj tseem nyob twj ywm mloog xwb thiab. Ua cas ib pliag ntawd los ze zus ze zus, uas yog los txog kiag ntawm lub qab tsuas tshauv uas yog nyob rau saum roob uas tob tob saud ces nws txawm los diaj hmab txaus ntshai kawg, diaj hmab pib pib poog poog saum qaum tsuas, ua cov paj av los paug kuv txiv tag nrho. Thaum ntawd ces kuv txiv ntshai ntshai kawg, txheej thaum ces kuj tsis tau muaj teeb uas yog zoo li xab maim ntawm no uas yog pom pom kev thiab na. Kuv txiv tseem nqa tib lub teeb uas yog cov teeb qub qub puag thaum. Ces kuv txiv tseem nqa khub roj uas txom txom nyem ces tseem yuav lawv ib co niag roj uas ciaj tsis dawb, ces roj txawm tas thiab lauj. Ces kuv txiv thiaj li ntshai los tsis paub ua li cas, tus dab ntawd los yeej tsis tso kuv txiv tseg li, uas yog tus phij nyum vais no. Ua ua ces kuv txiv los kuj tsis paub ua li cas, yuav mus tsev los teeb tsis pom kev, yuav nyob los ntshai ntshai, nws yeej tsis tso yus tseg li. Hem li ntawd tas li xwb lauj, tus txaus ntshai kawg li. Kuv txiv ces poob plig tag, ces kuv txiv thiaj li lam nyob nyob rau hmo ntawd. Nyob nyob tus plig rawv tus dab no los tus phim nyuj vais no los yeej tsis tso kuv txiv tseg li. Nyob rau tag kis ntawd uas yog kaj ntug lub sij hawm 5 moos los yog 4 moos uas yog kaj ntug nyob kab me noog me nas me noog, dab yij huam huam, twb quaj ntsag nrooj uas yuav nqis chaw uas twb yuav pom kev ntawd lawm na. Los tus dab no yeej tsis tso tseg li, tus dab no yeej tsuas ua ua heev, ces kuv txiv thiaj ntshai ntshai kawg nkaus li. Ces kuv txiv thiaj li npaj khoom zoj zeeg, zaum ntawd ces yeej tsis laib ua nyuag dab yij huam huam los yog nploos ntawd, ces tsuas laib ob peb tug nyuag nas kuv txiv muab ua noj tag ntawd, ces nqa laib ob peb tug nas los rau peb noj peb tsev no xwb thiab. Nyob rau zaum ntawd kuv txiv los kuv txiv ntshai ntshai kawg nkaus li. Kuv txiv los txog kuv txiv thiaj qhia rau peb hais tias kuv txiv raug hem li ntawd. Ua cas peb xyoo tom qab uas yog rov qab txog lub caij ntawd, ces peb muaj ib tug txiv hlob rov qab tuaj yuav kuv txiv hais tias, kuv txiv mas lub npe hu Txoov Tuam no. Ces tus txiv hlob ntawd hais tias, Txoov Tuam, ob peb hnub no twb txog lub caij uas koj cov txiv ntawd siav, uas txhua xyoo koj mus tua, peb kuj rov qab mus tua no. Ces kuv txiv txawm hais tias, tej zaum kuj txog lub caij ntawd thiab, tab sis mas kuv tsis mus lawm es nej mus xwb no. Ces tus hlob ntawd tias, yog ua li cas koj tsis mus lawm? Tej nyuag nas nyuag noog uas coob coob thiab dab yij huam huam quaj nplog ntias li ntawd xwb, koj los piav rau peb, peb twb muaj siab tag mus li no, yog vim li cas koj tsis mus lawm? No ces kuv txiv thiaj tias, Twb yog xyoo tag los no kuv mus yos hav zoov, kuv mus ces kuv los pw ntawm lub qab tsuas tshaus uas yog ib nyuag ntawd. Ces kuv los pw hmo ntawd thiab kuv mus zaum ntawd ua cas ho txawv txhua zaum kawg. Pais ces cov dab los yog tus phim nyuj vais no ua cov tsiaj los yog tej nrag huas no coob coob npleeg tiag, tiam sis kuv mus nyas qhov twg yeej tsis pom li. Es tej zaum kuv tsis mus lawm, kuv ntshai ntshai kuv tsis mus lawm. No pem ces peb tus hlob ntawd, tus hlob mas hu ua yawg Txooj Kuam no, tus txiv hlob Txooj Kuam no na. Ces tus txiv hlob Txooj Kuam no tias, Li ntawd xwb, tsis muaj dab tsi, peb rov qab mus dua, peb tsis pom kev ces koj coj peb kiag mus, peb mus saib seb puas muaj, ntawd yog xyoo no puas txi lawm. No ces kuv txiv xav xav ib pliag, kuv txiv thiaj tias, Yuav mus los tsis mus, kuv ntshai ntshai kawg li, tsam zoo li rov qab zoo li xyoo tag los no ces tib co teeb phem phem li peb no xwb ces txaus txaus ntshai kawg li, tej zaum kuv tsis mus lawm. No ces kuv txiv tsis kam mus los yog peb tus hlob Txooj Kuam no, tus txiv hlob Txooj Kuam no na, nws thiaj li yuav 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 kuv txiv, ces kuv txiv ua tsis tau li cas, kuv txiv thiaj li nrog lawv mus. Ces kuv txiv thiab tus txiv hlob Txooj Kuam nrog rau ib tug txiv ntxawm ntawd txawm sawv kev uas yog lawv peb leeg mus. Tus txiv hlob Txooj Kuam no mas yog ib tug uas txawj txawj tua phim nyuj vais los yog tso dab nyuj ciab zib ntais, txaus txaus ntshai los nws yeej tsis ntshai kiag li na. Nws yog ib tug neeg uas nyiam tseg plaub hau ntev ntev, txawj txawj khawv koob los yog cov neeg laus puag ub ces lawv yeej kawm tej khawv koob no npaj los tag lawm na. Lawv txawm rov qab mus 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 ib hnub los yog ib tav su dua ntawd, ces lawv thiaj li mus txog kiag ntawm lub qab tsuas uas yog qab tsuas tshau ntawd. Ces lawv thiaj li txo khoom muab npaj zoj zeeg uas tab tom yuav tas lub caij pais yos hav zoov tua nas tua noog thiab mus saib txiv seb txiv puas txi. Ces kuv txiv nrog rau tus txiv hlob Txooj Kuam thiab tus txiv ntxawm ntawm no, lawv thiaj sib faib kev mus hais tias, Koj mus no tos, es tus txiv ntxawm koj mus no tos. No ces kuv txiv thiaj li hais rau nkawd hais tias, Kuv pais saib cov txiv seb puas txi li cas, seb puas muaj nploos noj li cas, es yog muaj noj ib chim peb rov qab los so no na, los noj hmo tag peb mam rov qab pais zov seb puas pom nploos tuaj noj. No ces nkawd txawm tias ua li ntawd. No ces nyias txawm pais yos nyias hav zoov lawm. Ces kuv txiv thiaj li rov qab mus saib cov txiv uas yog txhua xyoo kuv txiv tuaj zov uas muaj muaj nploos noj kawg. Ces xyoo no ib yam yog ib xyoos uas txi ncw tshaj plaws txhua xyoo. Xyoo no mas nploos ub no los yog noj coob coob kawg nkaus li, me nas me noog, cov quag ntsuag nrooj plawg ntias ya saum pawg lug xwb. Ces kuv txiv thiaj li zov zov nas, ces nas tuaj kuj tua lawv ob peb tug nas, ob peb tug noog thiab, ces kuj los txog ntawm chaw. Tus txiv hlob thiab tus txiv ntxawm ntawm no, nkawd kuj tua lawv ob peb tug nas ob peb tug noog, los txawm npaj npaj hmo noj tag nrho, ces nkawd txawm noog hais tias, Txoov Tuam, koj mus yos hav zoov thiab koj pais saib tsob txiv puas txi li cas thiab puas muaj dab tsi noj li. Ces kuv txiv ntawm no nws txawm hais tias, Ub, tij laug Txooj Kuam thiab kwv, xyoo no yog ib xyoos uas txiv txi txiv kawg nkaus li, me nas me noog mas nplawg ntias noj nplawg ntias, ho nploos noj mas noj luam lug hauv xwb, kab mas du lug xwb. Xyoo no yog ib xyoos uas yuav cia siab heev no ces txiv hlob Txooj Kuam thiab tus txiv ntxawm nkawd no, nkawd kuj cia cia siab kawg nkaus. Tus txiv hlob Txooj Kuam no txawm hais tias, Ub, yog li ntawd ces peb twb noj hmo tag lawm, ces peb npaj uas yog yuav pes zov no ntag lauj. No ces pab mam li ntawm 8 moos uas yog lawv rov qab mus zov, lawv peb leeg ntawd pes zov. Ua cas lawv pes txog tsob txiv mas tus txiv hlob Txooj Kuam thiab tus txiv ntxawm ntawm no mas saib qhov twg los ua cas kab nploos mas du lug xwb lauj. Ces nkawd txawm muaj muaj siab hais tias, hais rau txiv tias, Ub, Tau Khuam, koj tuaj txhua txhua lub xyoo los coob npaum li no ne yom? Ces kuv txiv thiaj li tias, Kuj noj thiab mas, txhua txhua xyoo kuj tsis txi li no. Xyoo no yog ib xyoos uas txi txiv txi kawg nkaus li, nas me noog kuj coob kawg. No ces lawv txawm zov, lawv zov zov ces kuj tuaj ob peb tug nploos, lawv kuj tua laib ob peb tug ntawd. Ces lig txawm tawm lawm ces tus txiv hlob ntawm no hais rau kuv txiv thiab tus txiv ntxawm ntawm no hais tias, Lig twb tawm lawm, tej zaum yuav tsis muaj nploos tuaj lawm, es peb mus so, tag kis peb mam li rov qab tuaj zov dua. Ces lawv txawm npaj zoj zeeg nqa peb tug nploos no los tom chaw so lawm. Ces nyob rau hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi rau tus txiv hlob thiab tus txiv ntxawm thiab uas yog kuv txiv lawv ntawm no. No ces lawv twb los pw pw rau tag kis sawv ntxov uas yog tas lub caij nyias yuav tawm mus nyias yos hav zoov. Ces tus txiv hlob ntawm no hais tias, Peb rov qab mus yos hav zoov, rov qab nyias mus yos nyias. No ces kuv txiv thiaj li hais tias, Ua li kuv mam rov qab mus saib pem kuv qhov chaw uas yog tsob txiv pem seb puas muaj nas muaj noog tuaj noj lawm. No ces kuv txiv thiaj li rov qab mus yos hav zoov, rov qab mus nyob pem tsob txiv uas yog nag hmo lawv zov nploos ntawd. Pais ces sawv ntxov ces me nas me noog me daum dab laug ya nplawg ntias uas yog nquab ntsuab tej ntawd ces ya ua pab ua pab coob coob los xwb lauj. Ces kuv txiv thiaj li tua tua ib tag kis kuj laib nas noog coob coob kawg nkaus li, nqa los rau lawv ua tshais. Txiv hlob nkawd los kuj laib ib leeg ob peb tug thiab. Ces lawv txawm noj tshais tag ces lawv kuj tsis muaj dab tsi ua. Ces tus txiv ntxawm txawm hais tias, hais rau kuv txiv thiab tus txiv hlob ntawm no hais tias, Peb twb tuaj tau ib hmos no lawm, es twb tua laib ob nyuag tus nploos thiab ob peb tug nyuag nas no lawm, peb txawm mus tsev. No ces kuv txiv txawm hais tias, Hais hlob seb hlob puas mus xwb, yog mus ces peb mus xwb tiag. No ces tus hlob Txooj Kuam ntawm no nws txawm hais tias, Hais dab tsi li nej na, tuaj txog nram no nas noog coob coob ya nplawg ntias li no xwb, neb tsis kub siab los cas? Peb pw ib hmos ntxiv, pw ib hmos tag kis peb mam li mus. No ces kuv txiv nkawd txawm hais tias, Pw los pw, tag kis peb mam li sawv ntxov mus. No ces hmo ntawd lawv txawm pw, twb rov qab txog lub caij los yog tas lub nyas uas lawv yuav pais yos hav zoov. Ces kuv txiv txawm rov qab mus rau pem tsob txiv ntawd dua lawm. Ces ob tug ntawd, txiv hlob thiab tus txiv ntxawm nkawd tseem mus nyias mus nyias ib qho. Ces kuv txiv rov qab pem tua kuj laib peb tug nyuag nas peb tug nyuag noog, rau qhov tsaus ntuj ces tsis muaj uas noog los nas tuaj noj heev lawm. Ces txawm laib ob peb tug nyuag nas noog los ua hmo xwb. Ces tus txiv hlob no tseem cia cia siab hais tias, noj mov tag yuav rov qab pais zov seb puas muaj nploos tuaj noj lawm no ces kuv txiv lawv txawm npaj mov noj tsuag tsuag tag, ua cas tam sim cua hlob hlob kawg nkaus li. Ces kuv txiv twb ntsib uas tus phim nyuj vais no hem ib zaug rau los lawm. Ces kuv txiv twb paub tias zaum no ntshe yuav rov qab zoo li zaum qub no ces kuv txiv twb rov qab xob plaub hau ntshai lawm na. Ua cas cua hlob hlob li pliag ntawd txawm sim rov qab hnov kiag lub suab uas yog thaum hem kuv txiv tuaj ib leeg ntawd rov qab ua npua quaj, Yus, yus, yus no puag tim roob nruab. Ces kuv txiv thiaj hais rau tus txiv hlob ntawm no hais tias, Ub tij laug, zaum no rov qab zoo li zaum tag los no kuv tuaj lawm, zaum no ntshe peb yuav nyuaj lauj. No ces tus txiv hlob no hais tias, Tsis ntshai, tej nyuag no xwb, tej zaum yuav tsis ua cas li. No ces ib pliag ntawd txawm sim ua lub suab txaus txaus ntshai uas ho tsis yog npua, ho tsis yog neeg, ho tsis yog dab tsi. Lub suab ntawd kuv txiv hais tias txij thaum yug los tsis tau hnov lub suab no dua li. Ces kuv txiv thiab tus txiv ntxawm no txawm ntshai ntshai kawg nkaus li. Ces tus txiv hlob mas tus txiv hlob tsis ntshai kiag li na, txiv hlob mas tawm qhawv xwb. Ces ib pliag ntawd tus dab no txawm los, tus phim nyuj vais no txawm los ze ze lawm kiag ntawd na. Ces ua cas los ntawd ces kuj tsis hnov dab tsi, uas yog cua los kuj tsis loj, dab tsi los kuj tsis hnov li lawm. Ua cas tam sim pom kiag ib tug nplog, uas yog ib tug txiv neej nplog tau kaw lub teeb, es ib rab phom uas yog phom ke na, thiab ib lub hnab phom, hnav ib ce khaub ncaws thab ham, es txawm los noog tus txiv hlob thiab kuv txiv lawv hais tias, Ub, cov kwv tij, nej tuaj yos hav zoov no thiab los? Tab sis nws yog nplog ces nws hais lus nplog na. Ces peb txiv hlob ntawm no nws txawm teb hais tias, Yog los mas, peb tuaj yos hav zoov thiab, es koj tuaj tshaj zoov tshaj tsuag thiab los? No ces tus nplog uas yog tus phim nyuj vais no txawm teb tias, Yog kawg. Tus phim nyuj vais los yog tus nplog ntawm no nrhiav peb txiv hlob thiab kuv txiv lawv tag ces nws txawm tias, Ub, kwv tij, kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag, es yog nej kam kuv nrog nej pw thiab los pob, es nej puas kam? No ces tus txiv hlob Txooj Kuam ntawm no, nws kuj tsis paub dab tsi, los yog nws yog tus neeg tawv tawv, nws kuj tsis tau ntsib los ces nws txawm tias, Laib kawg los mas, peb sawv daws pw thiaj li sov thiab thiaj li tau luag. No ces tus phim nyuj vais los yog tus nplog ntawm no nws thiaj li los nrog uas peb txiv hlob thiab kuv txiv lawv pw no no. Ua cas pw pw ib pliag cua loj loj kawg nkaus li. Ua cas kuv txiv thiab tus txiv hlob ntawm no ntsia ua cas tsis pom tus nplog ntawd lawm. No ces kuv txiv yeej xav xav tias tej zaum yuav yog tus ntawd yuav yog tus phim nyuj vais uas los hem kuv txiv zaum tag los, kuv txiv twb ntsib dhau los lawm. No ces ua cas zaum no yog zaum txawv tshaj plaws li na. Ces tus txiv hlob thiaj li paub kiag hais tias tus no tej zaum yuav tsis yog neeg lawm, tej zaum yuav yog tus dab phim nyuj vais uas xyoo tag los no hem koj. No ces kuv txiv thiab tus txiv ntxawm ntawd txawm hais tias, Es zaum no yuav ua li cas? Zaum no ces peb kawg tuag lauj. No tus txiv hlob hais tias, Txhob ntshai, tsis ntshai. Ces tus dab phim nyuj vais ntawm no los hem kiag ntawm lawv tej taub hau uas yog es thoob nkaus li thaum kuv txiv tuag thawj zaug ntawd, rov qab los muab cov hmab zos diaj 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 uas yog ua tej lub suab txaus txaus ntshai nyob kiag ntawm lawv taub hau ua koog hmab, ces rov qab los mus npog lawv, ces lawv los av pam av tag nrho. Ces ntawd tab tom muaj ib tsob ntoo uas yiag yiag kawg nkaus. Ces ua cas pliag ntawd tus dab no sim dhia kiag rau tsob ntoo yiag ntawd, dab no txawm swb ib kab nrov voog saud, ti nkaus hauv paus no yeej tsis pom dab tsi li, rov qab voog saud tsis pom dab tsi li thiab, rov qab voog saud yeej tsis pom dab tsi li. Ces tus txiv hlob ntawm no thiaj li tias, Kwv tij, peb tuaj no tsis yog tuaj phem, peb tuaj zoo xwb. Es thov nyias nyob nyias, nyias nrub nyias noj. No los tus dab ntawd ib yam ua heev tshaj qub lawm, txaus txaus ntshai kawg. Ces peb txiv hlob ntawm no hais ob peb zaug, tus dab no yeej tsis tsum li. Ces tus txiv hlob thiaj li tias, Kwv tij, yog koj tsis tsum ces koj txhob tu siab rau kuv na. No los yim hais tus dab no yim ua heev xwb. Ces peb tus txiv hlob ntawm no thiaj li thau kiag ib tug nyuj ciab uas yog ib khub, ces los thiaj li los txhawv txhawv khawv koob tso kiag pais. Ua cas tso pais mas hnov tus phim nyuj vais ntawm no, nws yeej tseem zoo li nws qub, qhov cua tseem loj loj kawg nkaus li. Ces yeej tsis ua cas li, ib pliag ntawd ua cas ob tug nyuj no cia no sim poob los txog, ya los poob nrov poog ntawd, yeej tsis ua li cas rau tus phim nyuj vais ntawd li. Ces ob tug nyuj ciab no txawm los pluav txes ntawd xwb. Ces tus txiv hlob ntawm no thiaj li hais tias, Ub, tus no yog ib tug tawv tshaj plaws, txaus ntshai thiab nws tawv tshaj plaws. Yog hais tias zaum no kuv muab khub no pais, yog hais tias tseem tsis yeej ces peb kawg tuag lauj. No ces peb tus txiv hlob ntawm no thiaj li muab kiag ib kub nyuj tooj uas yog dab rhuv, ces tseem txhawv khawv koob, ua kiag khawv koob rau tus dab phim nyuj vais ntawm no, ces thiaj li tso kiag pais. Ua cas tso pais sib ntaus zoo li hnov li sib ntaus sib ntaus sib ntaus. Ib pliag ntawd yuav li cov cua ib nyuag yau zog, ho qhov nws vwv poog vwv poog ntawd ces tsis hnov lawm. Ces tus phim nyuj vais no hnov quaj ob suab uas yog pog nram kwj ha tuaj lawm xwb. Ces ib pliag ntawd tus nyuj no, tus nyuj tooj no los txog ya nrov poog los txog, ua cas los ntshav li. Ces zaum no peb tus txiv hlob no thiaj li hais rau kuv txiv thiab tus txiv ntxawm hais tias, Zaum no tej zaum khw lawm, nws niam yuav heev npaum li cas. Tus txiv hlob thiaj li nyooj nyooj li ntawd. Ces tus txiv hlob thiaj li hais rau kuv txiv nkawd hais tias, Tag kis peb mam li mus saib seb yog dab tsi tiag. No ces hmo ntawd lawv pw kuj tsis muaj dab tsi lawm. Tag kis sawv ntxov ces txiv hlob thiab kuv txiv thiab no tus txiv ntxawm ntawd lawv thiaj li mus saib, ua cas yog tib tug phim nyuj vais uas liab nrob txaus txaus ntshai tuag tib tug loj ua nram kwj ha. Ces peb txiv hlob ntawm no nws thiaj li hais rau kuv txiv nkawd hais tias, Cov tawv phim nyuj vais no yog ib co tawv zoo kawg nkaus thiab tus kaus yog ib co uas zoo ua tshuaj tshaj plaws no ces lawv thiaj li muab txiav los yog hlais cov tawv ntawd los ua tshuaj. Ces zaj dab neeg uas yog phim nyuj vais kuv txiv tau pes ntsib no tus txaus ntshai no uas yog tus txiv hlob ntawm no thiaj li muab tua tau tuag lawm. Ces kuv txiv thiaj li piav rau kuv mloog li no xwb. Txawm hais tias kuv piav tsis zoo thiab tsis ntxaws los nej cov ua phooj ua ywg, cov ua nkauj ua muam, cov ua niam ua txiv